ya video ariko aravuga kujya kuntu ari kuri stage naribonye ariko kandi ndabona n'ibyo ujya mu dama guma avuga ku mukubito agenda kuvuga asigura byinshi mugabo by'ukuri ahantu ubu nimba koko Fernando ariko arabesha byo ari ibintu bibi cyane kuko birababaje umuntu akagufasha kwandika indirimbo ikabamo imigisha nk'ijya irya ndirimbo yaramugurira inzira nyinshi cyane kabisa naje cyane ko yagiye hanze iramutwara i Burayi ndirimbo mbere kwanza iramugurira ibintu byinshi cyane indirimbo iratuma atwara award Sanganiro nuvuga ko ari indirimbo yamugura imiryango cyane rero hamwe by'ukuri wosanga ari karabesha n'igisaka avuga nti indirimbo ndazi neza ko ari Kadi yayinyandikiye mugabo sishaka kubishira in public kabisa byozovamo n'imivumo kubera ko si byiza kabisa sahama tuzotureka kwibeshera iyo wakoze ikintu ukivuga uyu mama yanditse bolo ngo yanditse Berisima achaza ngesho zibisha let's go the next song DJ let's go abane kandi kubona bivugenga I'm very sorry simbunda majambo nandikiye n'ujya kuri dote yanje nabwo ari kunyandikira indirimbo y'umugore wa sister merci beaucoup. Yes, my people, abakunzi ba Star TV. My name is Starboy the Sheep. I like to support everybody. I love you too if you love me. If you don't, I don't care for that. Support my job only. Bavuga ati fashara fashe tose turinga kwera twafashijwe. Shini mburinga ivyo gira vyose. Menya ko wafashijwe kwera ko ivyo dukora vyose nubwo tuba dufise amafaranga ngana gute kugira tuyaronke nuko twafashijwe kugira tubone ukuntu dushobora kuronka iryo faranga. Mu bwa Star TV for the first time turi kumwe Kabos new face all the way from Ngozi Ibutanyerera iwabo w'ibiki hariya buriya iwabo kametite kwanza manzu ndeke ntuncire mu iwabo bakomeretsa kweli yes karibu sana kwa Star TV for the first time papa. Asante sana my brother. Umeze neza? Yego meze fresh kabisa. Good, bro. First time muri Star TV. Shining kabisa. You look so good my brother. Thank you my bro. Umeze fresh musaza. Ndashima Imana kweli. Mwana w'Ingozi hari Ibutanyerera. Kugasaka. Kaina Runyonga. Yego. Wabo ngo abo bakomera si wabo abana beza man. Wabo abana beza ntabwo wahabonye gute? Ntabwo ari Ngozi. Ni he? Ngozi ni wabo bakomersa. Okay. Ukeneye impuzu y'imagazi. Ku noti. Inoti kandi zirahari mwana. Kabisa. Ariko abantu b'Ingozi kufisa inzobe Ingozi hari yimbeho gamuta. Hagira ahantu nyine hari imbeho abava abantu birabura cyane. Ingozi nabonye hava abantu bafise inzobe. Oya hariyo nabandi benshi cyane kubwa bafise inzobe. Birabara nuko nyine washitse Bujumbura nyine. Kari kubano noze amazi yatanganyika. Ngo amazi yatanganyika ngo aranagura ubucafu bwose. Ngo arimo acide. Shanke kabyo aribyo. Yambwiye ati je nashitse Bujumbura maze kuga amazi yatanganyika. Kaga pokanje nari nipfuza ngo ndakabona. Sasanga karanyerera. Tabizi ukuntu kaca kamera. Shange uko wamanutse niko kameze wewe. Kije karahindutse urabibona nawe. Karahindutse man. Ntabwo narera. Karayi. Karahindutse karasa ni freshere nyinshi. Cebibona. Ariko isubiye mu rugo Ingozi isubiye kugaruka bimeze gute? Cyasi meruka ho kweri kubera ko arazige kirefu sana. Urumva basi no bimenya kweri. Kabisa. Ko ngiyo sindaraca ngaruka. Yego. Yes. Bamwita New Face ni umwe mu ba artiste nubwo ariko bariko barakora cyane kugira ejo tubita aba big star. Tubita abandi bantu bakomeye. Tubita abanyamateka. Uno munsi nubwo yuko ufise songs zibiri ku rubuga rwa YouTube channel. Umaze gushira hagaragara urakora audio ndetse ukanakora na video. Zose zaragiye ariko utarakora indirimbo amato nsumira ntabwo waru bangaye neza na neza mu gihugu cy'u Burundi. Hajya ngo wari uri he papa? Eka barabeshe. Barabeshe gute muto? Umega waragiye mu bihugu bya East Africa nyine. Ari muri Kongo. Muri Kongo? Mu Burundi kubera ikigamuto. Oya gutembera birafise akamaro kubera biratuma China waratewe n'intambara. Oya azi intambara.
gusa gutembera ni fresh kubera ko biratuma umenya ababaye huku biratuma wiga wiga ubuzima kuvyerekeye ubuzima ego. Yes bro, zimwe mu biganiro ukuzi gukora turakunda kubona masken like uramenye telefone ko umwigeme like urabonde telefone hasi n'amafaranga menshi cyane bijya bintu biza bivuye hehe muri we wumve ko womena telefone kwera ko umukobwa ari watumye umenya iyo telefone ubundi telefone ko zitwa tuzishaka nanjye ijye uyingabiye no itora nkayibika nkayishira mu mufuko biva kwishavu cyane urazi ko ishavu uri gufashe ari abandi ishavu rikoresha nabi hariho n'abandi nyene bashavuye bazi kugira bazi kwihangana mugaje nshavuye birangora kwihangana yavuye kwishavu tukwita umwiyahuzi rero iyo bakubita umwana wo kwiyahu je kundi umwana kabisa ndumva ko biranja sana ego no kwiyahura no kwica umuntu uti kubera hariya muri Kongo hariya si bijya gusa ubwo nyene umwana wawe ari umwana wawe bakwiye kubahwa nyene uba warakoze nawe wo kujya umwana wawe ndazi ko ujya imihari sana no kubaga ca wica umuntu no cyana kwica umva no gusigaza yes uko biri kose nibaza ko umaze gukora ibikorwa bibiri novuga yuko byose bifise amasanamu igikorwa cya mbere cyakozwe na Trustbeat icya kabiri gikorwa na D1 mwenyewe novuga yuko Bed Best niwe yakoze ariko bose mvuze ati hamwe na Bed Best yakoze mixage hariya kwa Trustbeat niwe yakoze na niwe yayimixize cyane oya ahubwo ya mbere D1 ya Trustbeat barakoze iya kabiri nayo D1 hamwe na Bed Best urumva bose bayifisemo uruhara umuntu wese afisemo touch just indirimbo ya mbere yaragiye agaragara Nobwirirwa nkaburara jengatungwa ni jambo jimana nobwirirwa nkaburara jengatungwa ni jambo jimana ariko wewe ngufise no gufisa wewe arayibagi kandi wahoro yita ari kandi koro nukuri wewe ngufise canke sawa akibagiye man kavuga gute akibagiye nikaza karaza nigatashaka kabireke gisi uno munsi ku ndirimbo ya kabiri duruka kubona indirimbo yerekana life ukuntu umuntu ashobora kuba mu buzima bubi ndetse akanaduga ina post na post nze vuga ko duze ndanumva umuntu arambye ngo square nyoko yaragututse sana bagututse cyane nabo umuntu akomanze ngo square nyoko ngo uri kura duhe babarire kuba ndabivuze sije ndabivuze n'umuntu yanutse nyambye ati square nyoko ngo uri kura duhe ngo twabonye bavuze ngo ko yaduze abantu ni atari gisi ijya life watweretse ni life novuga yuko washatse kwerekana nibihari koko kwera ko turabizi hano mu gisagara cya Bujumbura birahari mbega ijya life kuri wowe bimaze gushika gakora akazi nkakajya ukabaho kujya anye nkuko abitweretse mu ndirimbo cyanye ari umuntu kanaka mugenzi wawe vyigeze gushikira avuga ati ndashobora kuririmba bino bintu kwera ko bisa nabijya nabonye bisa nivyo nabaye bo indirimbo ni inspiration yaje ku ijanye na life nigeze gucamo ubuzima nigeze kubona je ubwanje nyene vakari nka true story mu bisanzwe bijya byose nakoze mu ijya ndirimbo abantu baba bamaze kubona ijya video bijya bintu byose nakoze mu ijya ndirimbo narabikoze mu buzima busanzwe byarambaye ko apare ko babyambaye ko byarabaye ko no ku bantu benshi cyane hariho n'abandi bantu babibayemo bunyene ko tubandana tunabasengera nabo nyine ngo byaheze man nkayigeze kuyambara vrai ni kareso yatawuze ni kabutura nyene ya yaheze amusanyika yaratobotse kareso ndani yaratobotse no mama ikabutura ugaca no mu kareso cyose ukacubona umubiri ubuzima ni hatari ni matatizo kabisa indirimbo iragiye hagaragara arabaye amapost atandukanye na cyane ko twabonye aba promoters benshi batandukanye baposta indirimbo yawe amafoto bamwe barapostinga ko waduze abandi baravuga ati uyu unye ntiyaduze nta message bigeze uronka inbox z'abantu batazi ibintu turimo batazi music ukuntu turi kuyikora batazi ukuntu ibikorwa byacu tubishira hagaragara ukuntu tubikora nta bantu ba hafi bakwandikira baravuga ati bro tumuza ndaguhindara wibere ngaha papa
uko rafiki yangu maisha naona kabisa anakushinda. bo benshi baranyandikiye ariko benshi muri bo bambwira ko tukugusengera ngo ihangane bizohera bro turabona ubuzima bwanse ibiki nibiki hageze aho ugenda n'amaboko hejuru mu kirere impuzu zatabaguritse urumva manura kamiko rero bavuga ati ewana byase kabisa ariko wihangane cyane tuzogusengera bizohera urumva ro message nyinshi zo kunyihanganisha mu bibazo nari ndimwo arabibona ni hatari nazi zose nyinshi none ugerageje kora message waronse zo kwihanganisha iki abantu bakakuvugisha tukureke bibe vya vrai usure muri burya buzima cyane aba nivyo ukunda ko ndabusubiramwo kuko ijya nubwo vyigeze kumbako yari nka message ugerageje kuraba n'indi bifite ubutumwa ifite message ifite ikindi sigura yihanganisha abantu so yani nka message ntabwo nifuza kongera kububamo nta none ndabwifuriza amani kubera burababaje cyane yego kabisa ubwo dukore cyane kugira ngo tubuvemo urakoze indirimbo ya kabiri umuziki wawe uriko urawubona hehe biriko biragenda gute uko wavyifuza nk'umu upcoming ariko arakora kugira ejo tuze tuvuga ati muri nouvelle generation vraiment uno mwana ararenze aratwika ukubite na hit song tuvuga ati respect kuri New Face Kaboshi uriko urakora iki uko ndabibona kwanza hariho feedback nziza cyane kubera ko ngerageje nko kuraba nk'ijya ndimbo ya mbere warabonye ko ndayisohoye yaramaze amezi 5 itarakwiza 5,000 kuko YouTube account yari nshasha mugabo iya kabiri ndayisohoye yakwije iminsi 7 yakwije 5,000 urumva ko hariho feedback nziza cyane kandi birampa courage kandi nabonye abantu benshi bambwira ati bro indirimbo ni nziza cyane ahubwo gerageza ubandanye ukora kabisa bantera intege kindi naco ntabwo birashikamwe nifuza ndakeneye support kabisa y'uburyo bwose bwaba bushoboka uburyo bwose umuntu wose waba yumva ko yo supporting uburyo bwose bushoboka yo bikora kugira ngo turebe ko twogira kure cyane habaho ubundi miziki aha ni sawa arashimishije kuri jewe mugabo ndashima mugabo apana bimwe byo kuvuga ngo nashitse ya ndacakene support ubundi bivuze yuko imiziki yawe yose ushira agaragara ni wewe wimenya ni wewe wimama ni wewe wipapa ni je kabisa bisigura yuko nta kundi koko k'umuntu kurimo oya buri kimwe cyose ni New Face mugabo hari abantu bafasha mu buryo butari bw'amafaranga usanga barafashije mu buryo bw'impanuro hari nawe ndazurimo big up sana ndakwemera n'abandi bamfasha mu buryo bumeze gute usanga urampaye ijambo rimwe tiko turakora ibintu bitandukanye nabonye nabasimbizi wasema vumba ba posting bajya nyene tu barabonye nabonye ku buzima bwa hasi barapostinga kama tatizo man bae disora bibonye ko uramfatira bo mungu wanje ntagira haje umugarukane mu muji sinzoduga yes uko biri kose ngiyo ndirimbira gihagaragara uno munsi muri ko murakora cyane kugira kumbure nouvelle generation izosubire muri vya birenge babandi twita bakuru ndavuga ba Big Farias baruriro n'abandi benshi batandukanye bakoze kuva kera none siko turifuza nouvelle generation ejo bashi baze bakore navyo nivyo bamaze gukora abandi uno munsi nawe urishira muri abo bantu bifuza kuja mu kirenge cy'abajya bakuru tubona Big Farias ba Kidumu baruriro n'abandi urifuza guhonyuza ikirenge hajya bari of course nta muntu numwe yifuza gukora asubira inyuma twese umuntu wese aba yumva ko yakora aje imbere nta muntu numwe yifuza kudashika ku rwego rushimishije cyane so nanje ndimo abo bantu ndimo kabisa nawe turimo naho mpamvu nguma nkora nyene takwicara yes uno munsi ko biri kose ni byinshi biriko biravuga kuri uno mwanya na cyane muri entertainment rafa pashi yabaye show nubwo yateguwe na Kazoza FM harabaye byinshi bitandukanye umwanditsi w'indirimbo Berishima aravuga amajambo atandukanye kuri stage bamwe bavuga ati nakaboregwe k'indirimbo yaronse ikaba hit abandi bakavuga ibi nabiri na cyane hagati ya DJ Fernand ndetse na Kadike turamuzi ko ari umwanditsi w'indirimbo Morogo ibindi birebire navyo tuzi ariko uko biri kose birananugwanugwa bakanavuga neza bakanatunga urutoki ko Kadike ari we yanditse indirimbo Berishima nuko DJ Fernand aza kubivuga imbere ati jewe nta ndirimbo banyandikiye ari abantu nguma mwiha ibintu ati suko bimeze wavyakiriye gute umaze kubona ya message ya DJ Fernando hagati y'abajya abantu babiri wavyakiriye gute nka New Face iyo biza kuba kuri office yo hit
hiti kanaka tutazi ati yari kwitwa umwe wari kuyita unye iyo biza kuba kuri wewe cyane wewe wavyakiriye gute ijya message yawe hagati y'abantu babiri sahama tuzokireka kwibeshera iyo wakoze ikintu ukivuga uyu mama yanditse Morogo nabwo yanditse Berisima achaza mesho zibalisha let's go the next song DJ let's go abane kandi kwa nabivugenga I'm very sorry sinkunda amajambo yandikiye n'ujya kuri dote yanje nabwo ari kunyandikira indirimbo y'umugore ya video ariko aravuga kujya kuntu ari kuri stage naribonye ariko kandi ndabona n'ibyo ujya mu dama guma avuga ku mukubito agenda kuvuga asigura byinshi mugabo by'ukuri ahantu nimba koko Fernando ariko arabesha byo ari ibintu bibi cyane kuko birababaje umuntu akagufasha kwandika indirimbo ikabamo imigisha nk'ijya kujya ndimbo yaramugurira inzira nyinshi cyane kabisa cyane ko yagiye hanze iramutwara i Burayi ndimbo mbere kwanza iramugurira ibintu byinshi cyane indirimbo iratuma atwara award Sanganiro novuga ko ari indirimbo yamugura imiryango cyane rero hamwe by'ukuri wosanga ari karabesha n'igisa akavuga nti indirimbo ndazi neza ko ari kadi yayinyandikiye mugabo sishaka kubishira in public kabisa byozovamo n'imivumo kubera ko si byiza kabisa yego muri ico gihe dusanze nawe ari mukuri mugabo kandi naho tugarutse kuri kadi naho nimba ko kazi neza yuko indirimbo atari we yayanditse akaba yanditse Morogo nkuko bivugwa na Fernando na wenyine arabe neza kuko yo bariko aratesha agaciro cyane Fernando kandi yo bariko aramwerekana nabi muri public kuko bituma abantu benshi bacha babona ati jya muntu ni mubi nk'amapost umaze imisi ubona bavuga Fernando ntashima afise agasuzuguro bamaze kumukorera ibintu nkabijya mugabo nimba ujya mumere nawe ari karabesha navyo nyene byo bari bibi cyane byo bibabaje cyane kabisa je nibaza hagati y'abantu babiri ukuri kurahari ariko je nkaca nibaza ati kubera iki Fernando yavuze ajya amajambo naca cyane ko mu ndirimbo Morogo bari kumwe na Gusto ariko nigeze agaragara muri video habonetse Gusto wenyene muri video tugaca tugaruka kuri post Fernando yagize ati jewe indirimbo yanje yakwije miliyoni 5 z'amaviews kubera umugore wanje naca mvuga ati ko bad cyane mushimira ujamana Jona nini nyimo ile neza 5 milioni ya bibi yako tu ya bibi manake bibi yako alichukua simu karibu milioni 5 akaiwatch yepe tatizo sana hiyo yani matatizo sana nilisema huyu jamaa kwa tatizo sana kabisa manake bibi yake ni wewe ama hizo views zose na promoters wanaanza kumponda akasema upeti ni kirofa na promoters ndio baliposti mimi nikasema yajeni tekanire je nakoze singomba yuko ndabivuga kabisa ariko kumbure koko avuga ko umugore wawe yatumya kwiza miliyoni 5 bro waribeshe cyane kabisa indirimbo yavuzwa ku radio rero nabayumva ku radio bakaca kuyiraba kuri YouTube iradio si ya papa wawe nivyo namamvuga rimwe na rimwe Starboy twige gushima man twige gushima kabisa kuko kugira kwize 5 million ntabwo habaye umugore we gusa harabaye na twebwe abandi bantu abapostinga abantu bari muri industry ama radio ibinyamakuru bitandukanye abene gihugu bakayiraba yarakwe gushima muri rusange umuntu wese yabigizemo uruhara akamushimira kabisa je namamvuga bro uko burya anyu umuntu arashobora kubazi kuririmba hari ibindi bintu atazi ariho aba artiste benshi usanga aririmba mugabo akafise staff uwumuvugira ijambo uwumupostingira uwumwandikira uwumufasha muri studio rero utamenyereye ibintu byo kwandika amapost urashobora guponya gukandika ikintu kitabaho bivaye n'umunezero kandi ukigira ngo urumumesha ngo wanditse ibintu vya atari kubera iki wabuze umuntu agukonseye umuntu agufasha ugasanga kumbure nta bumenyi ufise bwo kwandika iyo wapostinze uvuga ati jengira nandika ibintu kanaka kuri no post cyane none ubuje sinokwase je bibaza cya Berisima niba ari kwinyandikira ntibe hit birashoboka ukayinyandikira nkagera muri studio nkakubita swata mu kuririmba ujya rero bakubwira ati hit itangwa n'Imana kabisa gusa baririmbyi bafite imiziki myinshi myiza ariko batararonka hit gusa twige gushima iyo umuntu aba yagufashije twige kuvuga ati merci kuko shajya ndimbo yamugura imiryango
uri abamuhaye ibiganiro bose ku radio tuvuga ati hajya n'umugore ariko arabikoresha gari ibintu biba amana ukiyumvira ati ibi nibiki bijya biganiro tubona ku radio yatari gusa yari yakwiye gushimira abantu bose muri rusange bagize icyo bakora kugira ngo Berisima igeze egere hagigeze nivyo byaye kuba byiza kurusha kabisa kandi ukundi nako turifuza kumenya ukuri umwe avuga ukunda avuga uku sha biragoye cyane kabisa cyane hatari kabisa uko biri kose je nibaza ko iterambere niryo twifuza muri no muziki je nawe umbwiye Anyi Fernando niba mukunde kabisa indirimbo ziwe bazirabe bakunde buri mu artiste wese bwana mu gisagara ca Bujumbura babureke amadukunda umuziki mwiza dushigikirane muri rusange nawe haraho wifuza kugera kandi hari ingufu tararonka gushika uno munsi wifuza suko none ngozi umuziki warasubiye inyuma bro ngozi kiri kuna ariko arakora Masterend nawe nariko kudwa Smile kara kaziki keza ariko ba Dojusane basinziriye ngo kanza duciye kayanza ibini number 1 ngo shitwice yo kwica katuzobivyukiranye man katuzobivyukiranye kabisa byukiranye uno munsi turafise aba upcoming niwe na Dabwiza munara ya Ngozi ari umupetitwa wa Dabwiza ndamuzi munara ya Ngozi ni mukore basi kugira kadukore cyane gusa iki kintu novuga ntabwo turaba ngo Kayanza Ngozi Kirundo hehe twese turabarundi bro ahubwo muri bwabo umwe tugira urukundo dukundane tugire duhane support nyene mu buryo butandukanye hage twese twogera kure cyane kandi tubishizemo urukundo umutima w'urukundo dutegeza gutera imbere twese kabisa bwabugwi tubuvemo tureke ishavu n'ibindi binike nifese ni cyakintu wumva ubushaka nija gukora ikiganiro kirekire kwera ko rero turashobora gukora ikindi kirekire gisumba kino daboro nireka manzi ngubaze kino twabonye uri kuramesa amahuzu ni yari promo y'indirimbo cyanye usanzwe nyene umesa ry'amahuzu nyene bibaye ngombwa mu gipangu cyose bakarunda amande yawe kimesuza je novuga ko umuntu wese afise kwaza nk'aba star umuntu wese afise strategy ziwa akoresha kugira ngo ibintu byiyo bigire mugabo kandi jewe impuzu ziwanje ndazimesurira sometime nta muntu umwe yigera amesurira ndabisha kiretse ngwaye gusa niho miga umuntu amesurira amuhemba mugabo ntagwaye mbafise umwanya ndazimesura n'ibintu bisanzwe kabisa ego ubutumwa wifuza gushikiriza novuga yuko utari bwashike kuri Star TV no munsi mfise 70 binkurikirana birenga wifuza gushikiriza abantu badukwikana kuri Star TV wari warabuze ukuntu butanga ariko uno munsi ko wagiriwe bakwe karibu sana ikintu ca mbere ndabashimiye cyane kabisa Star TV bivuye ku mutima ubutumwa numva noshikiriza ubwa mbere na mbere abafana ba Star TV n'abafana bo muziki muri rusange w'u Burundi n'abafana banje bose tugira urukundo kwanza kubera byose biva mu rukundo bro birababaje ariko kimbabaza sana nkagenda kivuza aba upcoming tuvuge abantu baba upcoming ko mu muziki hari level zitandukanye hari mu upcoming ari hagitangura kabisa hari n'ujya mu upcoming ageze ku rwego rwiza mugabo atarashika sivyo hari n'abajya ba legend hari n'abajya ba legend kabisa turibona so ugasanga jewe nta ndirimbo nimwe isohoka simposting basatishe ko link mugabo usanga wa wundi nta murumva naho muwamuteramana ikinibiki ari umujama mugabo arakwinuba bro nta naka link igashira birababaje so tugira urukundo tureke kwinubana tugira urukundo tureke kwinubana kuko urashaka kureka kumposting uno munsi nkagucako bro mbona jiwa na guposting Diwana posting abantu henshi Diwana afise umutima mwiza bro nta bandi ni bake bafise umutima nkujya mugabo abandi posting indirimbo ya Dramati Diwana azipostinga nyinshi cyane agapostinga bajya bose basora imiziki bose beshi cyane kabisa ba Melanin boy ma Facebook no kuri Facebook araposta mugabo abandi nabasani bake je muri kintu kimbabaza abasani mwebwe umviriza je ndababwire Star Boy je ndimo je ndimbo nimwe na postinga kuri page yanje nkavuga ko wanditse amateka nkavuga iki nkacambura na commentaire ya kacubura na like urabura na like ukimva none ababasani bibona iki tuzobapostinga ariko hari umunsi tuzobafinya tubamenu imitwe Jesse nimwe mugabo urapostinga umuntu kuri page yawe mbiza Star ugaposta kuri page yawe ukazubona nta ni commentaire birababaje kabisa
je ndashavuye jewe ndakupostinga kuri page yanjye je nubatse jewe si wawe si ya papa si ya ndakupostinga ntunakomanta nama mega nayi wawe mani mu Rwanda muri Tanzania upostinze ikintu barakomanta na Rayvan ngo yakomanta Rayvan yarashize kuri story yiwe ya Instagram mani aranakomanta kuri page yanjye ndamupostinze Instagram yiwe yarashize kuri story kabisa mwoza kantu kiwe gato kuburo ama ngo twe turi bande ngabo twibisasa basa ni babururi mnajiona nini ni hatari sana twikebuke tugire urukundo Starboy ye musi mwe nzoraba nzenda kora ikiganiro cyo gucana abasanye abacana ati mwebwe ibintu mwigira gusa igihari tugire urukundo dukundane dusupportingane dufashanye twese bizoba bifise akamaro cyane kabisa nico cy'akamaro twese dukundane ukazibona nka general ashize umusani agakora challenge yo muri TikTok je ni kintu kimbaho TikTok ni ikintu gitwara umwanya nkubise telefone yanje abakobwa urazi umwanya batwara agakubita telefone yiwe hajya ka make up akaca gukora challenge kuri TikTok akana nagutaginga muri TikTok ukananirwa no kugira commentaire muri TikTok ewana ni hatari ngira baba postinze babasani barenganye oya nubwo wararenganye na Fiza arakomanta iyo bibaye ngombwa mbwa nawe ntari adakomanta ugasanga umuntu uramuvuze fresh mu bastari ngadufise mu Burundi bakomanta hariho Natasha hariho D1 hariho Nandes hariho Undozi abandi ni beshi bandi urakomanta gusa we ni sawa reka wowe nkubu uracubaka izina ejo ni ubaka izina cyane uzosubira gukomanta oya sinoreka gukomanta Starboy gusa twigisha kugira umutima w'urukundo byonyene kandi tuzogera kure cyane kabisa ego okay je cyo no kubwira tera imbere kabisa twe turi hano tuzokora ibyo dushoboye ibyo tudashoboye bizokora abandi babishoboye ahama kandi gato no kwisabira abantu bakurikirana Star TV kuri YouTube ni New Face Kaboss ndakubita link muri commentaire ngaho hasi bagendemo bagire subscribe amashare menshi batereka urukundo kandi ube na monetize manu kwize amasaha nta kibazo ababone bo babikore kabisa ababone bakenewe twarabakwije muga amasaha yonyene zabiko biratse tutange tujinoti kabisa yana okay ibyo byonyene kabisa let me tell you thank you so much my brother I'm just thank you for coming here man I'm Starboy the Sheep I'm with my last man the big man aja New Face Kaboss all the way from Ngozi Butanyerera ukasaka nda kabisa Ewana nimeshukuru sana kabisa kwa kuninvite hapa kwenye Star TV. Acha niamini kwamba siku nyingine tena tutakutana hapa ndani. Usijali tu. Tupige kipindi kizuri. Ewana nakushukuru sana kabisa. Asante sana.